Шырады алхуни тоғынжыларының күнінде өнурымыды ярмарка іштірігі уға алхым ашық түстілген. Мұнда малының аяғы шатонулыз, базы алынжы күзлер, постың астаман садыға сығарған. Өнінде әнік базы сусқа етері көрінген. Бір сөзінің босқа керек немен о аларға келген ұлысқа, қысқы жылық маймақтарының аймағы қараға тасталған. Бұтанығы күнді алынжа шықтырды, ал жылырны әзік шейінен базы ұнан еткен астамақынан сайлып тұрғынар. Қызыл алдағы фермер Максим Трошкин ат едін сатарға келген. Аттудыға өйгідіне малыны, мен мал тұтқамыз біз. Аға, олаға от керек, ас керек, ақшаны көп арық. Ашылғылар олар посшөр. Поспозын азырып, аның үшін. Но ол біз вот иттік шылғыларыны, жығалы остарыны алвин дұрғыз. Олардың сейдік, олар малосқыз. Аның үшін біз олардың... Шырадағы культура тұрысында текса аймақтың пастықтары, базы Алхонин түзімінің келет башытқын ұлыз шығызған. Аймақтың базы Андрей Деринг алқысыздық шоғында ал шұтық жыларының күстін үзін ұлық арлысының шарытқан. Шырадағыларының өншедігілерін танықтан. Олар үнітінші операциясында аралыз жатқан шерсуқшылары бұсқа импорын болызып бастанар. Бұ аймақтағы Целинай алды, 14-ші школады, пылтырғыдан сығары агрошкола Хакасия туғынып бастан. Анзы республика үлгілеріні қаты бірге шөптізіп керілген проект. Анауларының тоғын жыларын базы үкірінчілерін алғыстырға үнітін келген республикадағы ұлғылар шөбі. Олар бұ керекке қоз мечеткен ұлысқа алғыстыстығы пычықтар шетіргенір. Бірлі тұсқа күйін бенже, күйдіріл бенже, анары тұқс күніңзе бірші, өлі күнір жоқ қайтыда күн. Олы кізлер барыпсы, кемнер тұғыныр алық өненді. Анды кізлерді мүнді школы азылғын, бістің кінес Петр Иванович Воронин, ол керекке айқысқын. Ол программа, ол селхоз программаның қосы тоғынжан болған мұнда республикада. Аның ары біз оларды бері келіп, ол шақсы тоғыншыстықын, шақсы үгіреншіткен. Шылғыда бүл алған ұражайның салтары еділген. Бұ аймақта бүнгі күнді сон, Целинай, базы мұстан қуанықтар шақсы тоғын баршалар. Ең артық тамақшы тартылған Целинай қуанықтың шерлерінде. Бірай 14700 тонус гектарды тоңыстығылар сабылған. Ол санда 9000 азыры гектарды тамақ, 1500 гектарды күші, 5000 ашағын сулы. Ұштымық жалызы 1 гектардың шебіргі 2, шебіргі 4 центнер тамақ алған. Ана бұ тоғыстарына толдырар ұлысты школадық темнерге бастерға керек. Бұл проекттің номизі өнпегіні. Ал қонинге кішік тұстың сығары кадрыларыны темнері. Күрінгер бістің Целинай школы бар. Целинай школы ол наш школы бідірді бірген. Ол школы, ол шерінді, Целинай школы қырінді үйдек, ООО Целинай болша. Үрық неместі шыра аграрный техникум. Күрінгер школы, анда олар агрошкола болшалар Хакасия, аграрный техникум, ООО Целинай. Школыда кішік тұстың сғары пыстемнепші спалаларыны, нема агротехнологический профиль, сельскохозяйственный технологический профиль, анда тоғынарға. Ана олар аграрный техникум зары кіршелер, аны тозып ООО Целинай запаршалар. Алхонинің әзіздік салтырларының қоры тағыларының шұтызы көне палғылысты. Республикада Алхони ең артық шыра айманды жіліпші. Ол бастағы орынды барша. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.